Эрзянь кель. Комськавтовоце урокось. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Глаголонь ютазь шкань омбоце формась. Мон чиилинь, тон чиилить, сон чииль. Минь чиилинек, тынь чиилиде, сынь чиильть. Мон а чиилинь, тон а чиилить, сон а чииль, минь а чиилинек, тынь а чиилиде, сынь а чиильть. Невтемга: Зярдо мон гайгстынь патянень, сон пурныль. Тон те шкасто кандылить умарть. Сон удыль, сон удыль, зярдо сась лелязо. Пожарось уставась пелевестэ, зярдо весе удыльть. Теине яннэсь чииль рощанть трокс. Ялгам сёвныльть чинзэ перть. Авась кирдиль эйкакшонть кедензэ лангсо. Сон а авардиль. Минь а училинек сонзэ эйсэ. Пувиль виев кельме варма. Сон сёрмадыль сёрма, тынь арсекшнилиде, велявтомадо мейле сонзэ виезэ яла маштыль. Иван, кона марямга ловныль Лизань сёрманзо, апак учо лотказевсь. Вастомазонок!